Karigumba wakhalgi ithil amadagi Adomna periodic table the yaw elements in sigi physical sample Angamba khomjinduna elements in si pull up yansinare tosinare adana laurasi Kari tokani kamdogani Experiments in a scientific law kredi thugaiga dawribra Loina karamba tan from the experiments in Adombu mang takhan badi horokan karamba mitkuf the machine maram moraga Adombu pumyot yosin kigani haibasig matang da koi haifet khanasi Obviously, a dose of sci-fi. Adomna $1,700 Indian rupee the 1,18,873. Masi Adomna crust of Popamatam the Toidokna Nunang Bopok Pidragadi elements sing sigi ready-made set online de gesoid and a funk vegani. Lighters who cook by Koigidi, Karigum Mokaratin Gai Kogaiva Dauduna, a Koi Isagio collection of same than experiments pang topasuyagani. 1982 gi matung the US to Sava, Korigi sel make Pangbiragadi, Madu Kogaiba Matam da Dumna, a sangba jink Fangvigani. Ayababu oiro, Yadababu oiro, Emerisum Gidamuk, smoke detector Kogaivi, smoke detector Hivasi, my whole long pok Turakpadagi Kananava, my coup Kurakpada Kangalak Navatamba device money. Adongi upuda taduna ladiba, Tainagi Ariba cell phone singdudagi, a sang basana, pure gold Karasul Topayagani. Amadaibu oiro, Adom the heck Kongalakpa element Kunimag, Makum Chena Kumba, Masamasagi Ligi Patra Singda, Hapigani. Adubu Adongi Kanginganba, Changyang Tonging Magi Mayaina, element Chamaga Tarani Palsi, Matang Plub Jansen Narava, Tosin Narava, Kumhaino Ibadi Horani. The action starts now! Periodic devil the road that lay, Anba road the Horakpada, hydrogen of some helium D, Mataklom the site for a person documentana, Adom the Tapnung Tarungada Matalite, Makoi City Party no Ikalakamatamda, Narondanganta Mayum the Hankiva, Adongi introvert or Marup to Japmanai. Matang the Lajare, the second row. Matang Sidadi Adom the Ning section Jadragadi, Lokuba, Musasor Kunbanuaitava, so Eden Horaklani. Sumdo was even a quina, beryllium poisoning I nervously. Tangai further than Adom midcups daddy, gas maximum the Uptava Yaridori. Maram di Cheraxida, Hangama Palmasugi, Florin Gasna, Magi Lambida Heclerum, but so Bokunimak, Jack Tektuna, Laimai the Sandopa so Horoklani. Second row Yatopa elements in the Nunsatinai Oidi. Neon the Apan Bamata Yaudana Tauri Laptokrani. Oxygen amsung nitrogen so dumangai akoibidang hek tauri lenamaga adumak jaito kini adombo ani suba rosida hathu hekta tok ladra fare adudi third rodam chatsi swai dagini adom maina chak bamsung maina pokpi mahau phangbi ba hogadori basi mausana sulfur de adom da manam nam thihalakpanatana daku darang di sagandabani adubu fluorine amsung chlorine namanakta leishilakpasidadi khudakta mai jakhalakani Masigisu Matakta, white phosphorus, Maranain, Hainer Ulaitana, Pokairatuna Mairi Tona Chakalakani. Matang Sidagi Adom, Karinungi Haiba Wahangsi Hangzava Horaklani. Adubodom Nupadi Togli, you may chalafau experimentation than a talk latery. No, we have the foreground. Howjik Chak Liva Maishi, Mutat Padatuki Matik Wana Tokani. Adubu Oidiva Fibamsida, potassium hapsiladi, Grang Chak Liva Maida Amuksu, Sing Engine Boina Tokani, Loinana Chang Yam Love Arsenic Trioxide Tadorokani. Masima de Adom Sasoro in a Honjan Bigi Kanviganu, Hatu Atmag Hato Boina Tokani. Aki a kang pokling a Cheroxida, Mata Moina Nungaiva, Saruk Karasu Tengna Vigani, Madudi, Adongi periodic devilgi elements in sea, Amaga rek tone of a siki Mahia Moina, Aluminium sea, Ishing Trolava Chejetkum, Totorakani, Loinana Sulfur su, Aduk Hakna Manam Kanbadumadi, Soidana Farakani, Adubung Asai su Hijaki, Atom the Nintini section Jadrava, mixers the Gitorapa, who's yellow Maikusina, Adombu Asib Hakjang Amadi, Masaina oil lamlani, Masigi who gab elements in Sina, Nangi Hakjangam Sunangi Max to Mabukla Mabukaina Machin Jak Chabugum, Mapung Fanas Asilakani, Adugunang the Kring Lawa, Budhilo Sing Lavanina, Park Hexiu Yari Dori. Madam de Doming a Simaki Kumhaisi, Laptakna Safagadaba Mafam Madagi, Ying Duna lady. Fare Dudi. Manga suba roda mukjatsi Masigi rosi subnatangi element amaka kinatana mari suba rodo ga haifet manai
Say hello to the first radioactive element, technetium. Adomna khongat jarakpa collection dugi ahanba radioactive oiva element technetium ga sakhang mai khangnabiu. Adom hauzik fau mihuldi leidina makhelang khinu sanskar natraga leirol janbada season nanaba hakchangi part machet mataga thiba phangbrengsi. Maramdi taruk suwaro da yauribasi adomna mitkuf amafau manakta suknak hek naksin ningdaba radioactive oiba elements sing radon, polonium, promethium amasung astatine ni mixture sigi oiriba film sidaida masigi radioactive elements sing si pulap hapchin bataradi akiba fangna pak chawna pokhai rakani. Hu jelaba mairi amasung oful waifulna leitil loina nongthakta paigani. Millisecond amagi manungda siba yana tamthiraba radiation thadorakani samdorakani. Tangkaksidagidi adongi experiment mapung fahannabagidamag iroi loiba amasung tare suba rodu hapsin binaba kanasu leiraroi. Element ayambana honganba jetaba natraga kaithaganba maramna makhoi singse minute kharagi matungdagidi amatta leiraroi. Masidagidi makoi singsi radioactive oiba mawngda mathang decay tawba horaklani. Radioactive decay. Karigumba ikhoina masidaida taret suba ro dumaga hapsinba thokladi nuclear bomb ama hanjin pokhairakpaga chap managani. Uful waiful amasung akai atoi machet singna chengum mana faugalakuna mafamduda kupsillakani a mushroom cloud. Asumna pokhai khibasida thokliba amang ata sikhakna loiroi dauri Chernobyl disaster gumba lising kaya thokrabagum radioactive oiba khongul sing tahallamga dauri. Chernobyl disaster haibasi 1986 da Chernobyl gauba mafam amada thokiba nuclear accident namani. Aikhoigi experiment gi falsina Chernobyl disaster dagi fau akiba fangna mang takhanbagi sangsi henga dauri. Adomna experiment pangthoklamliba mafamsida phibam kairaba soinairaba angang kaya amasu sahi kharasida poklakpa yai haiba wafamsimasu thamjage. Sira fau maruna yui haibaduni. Maramsina adomna anauba hainabi hobby ama semge khalaklaba hobby si makhal mathel kaya amasu leiri haiba wafamsi kaubiganu.